Hallo, hallo, damkim hia? Tuni a kong pulak nop, kong gen nop thu in ah, kum 2018 kum, tun 2018 a lut ding hi ta maw? Tua in ah, 2018 kum tak ciangin ah, Kha Siangtho in ah nakpi takin ah, kha thupha, lei thupha, ahi zong mimal nuntakna ahi zong Kha Siangtho nakpi tak na hong sem ding. Tua pen Pasian in ah hong hopih zawh kal khat val khong pha ta, tua hong gen maw? Nasia taka Pasian na hong sem ding. In ah, 2018 kum thak na muak uh tak ciangin ah, Kha Siangtho aw, kum 2018 kum a na hawm ding kha thupha, lei thupha, na nasepnate ah kei zong hong phawk in, kei zong hong lawng in ci-in na ki-ap uh. Kha Siangtho in ah 2018 kum ah nasia taka na sem ding. Nasia taka na hong sem ding. Mimal nuntakna ah, mimal nuntakna hong lawng ding. In ah Pasian in hong hilhna pen kha thupha le lei thupha nasia taka a deih mite tungah Kha Siangtho in ah pia ding a guan ding, nasia taka na sem ding Kha Siangtho in ah. Tua pen Pasian hong hilh, hong telsak ngiat maw? In ah ken zong lamdang sa, Pasian hong hopih tak ciang a lamdangpi khat hi Pasian a pen. Tua hi in ah 2017 tun pen a bei ding hi ta. 2018 a lut ding hi ta. Tua in ah kum thak na muak tak ciang na lungsim khentat inla na ki-ap uh. Topa, 2018 sungah nangmah in ah nasia taka na sem ding na hih manin ah, tua na nasepnate kei hong phawk in, kei zong lawng in ci-in na ki-ap uh. Na om omna ah Kha Siangtho Pasian in ah na hong sem, na nuntakna hong lawng ding. Tua hi kei leh ama mizatte tungtawn panin ah na nuntakna na hong sem ziau ding Pasian in. Daniel in a kingiamkhiat ding a khentat tak ciangin a thungetna pen Pasian kiangah tungin a tun lam pen a hilh ding le a theisak ding vantung mi thupha puak Gabriel Pasian in a kiangah sawl. Na nuntakna, na khentatna kal le Topa in ah 2018 sungah hong piak ding kha thupha, lei thupha na nuntakna hong tung ding. Na khentatna zahzah le na kilawnsak-na zahzah Topa na nuntakna na hong sem ding. Pasian pen kha ahi hi ci. Kha Siangtho i cih pen Pasian hihna le Pasian pianzia, Pasian ahi hi. Tua hangah Kha Siangtho Pasian kici maw? Tua in ah Kha Siangtho in ah 2018 kum ah, kum thak hong lut khit zawh a sawt lo ah Kha Siangtho nasepna hong kipan ding. Nasia taka hong kipan ding. Kuate tungah kipan ding, kua pawlpi ah tung ding, kua mimal ah tung ding, a deih mite tungah tung ding ci Topa. Kiphal in ah deih a, a lungsim khentat a, a kilawngsakte nuntakna hong tung ding. Na ciamteh hong tung ding. 2018 sungah nasia taka Kha Siangtho nasepna hong om ding, hong tung ding. In ah a pawlpi, a pawlpi ah, a mimal, a mimal nuntakna, thungen phoih om a le thungen phoih nuntakna hong tung ziahziah ding. Kha nasepna nasia taka hong tung ding. Tua kha nasepna a khauh pai mahmah ding. Tulaitak bang feel kai ve. Kha Siangtho na hong nak lawn mahmah feel. Ka ci hik ziahziah ni mahmah lo. Kong gen sawm lo in ah, gen lo ding ka ci hi in ah, Pasian in gen in, hih pen kum thak a lut ma hong ci hi. Tua ciangin ah 2018 ah nasia taka Kha Siangtho in ah na nuntakna na hong sem ding. Pawlpi ah hong pai ding. Mimal nuntakna thungetna hong pai ding. Thungen phoih nuntakna hong pai ding. Home cell ei zong tua hong pai ding. Nih le thum kithutuak a thungetna omna munmun ah Kha Siangtho in ah 2018 ah nasia taka na hong sem ding. Tua mun ah pen bang piang ding hiam cih leh kha thupha, lei thupha hong tung ding. Na nuntakna hong tung ding. Pasian in ah tua bangah hong hilh in hong telsak maw? Biakinn ah nih le thum kithutuak a thungetna ah, thungen phoih omna ah, khat kuak lungsim takpi tawh thu na ngetna mun uh ah Kha Siangtho Pasian na kiang hong hawh ding, hong pai ding, na hong sem ding. Kha thupha, lei thupha hong puak ding a man. 2017 sangah 2018 pen nasia zaw ding Pasian na hong sepna. Kha Siangtho nasepna nasia zaw ding, khauh pai zaw ding, nasia taka na hong sem ding. Tua in ah kum thak a muak ding khempeuh in ah, Topa 2018 a na na sep ding, na hehpihna hangah nong piak ding thuphate khempeuh kei zong hong pia in. Kei hong paisan ken migi Topa. Tua mah bangin ah Topa kei hong paisan ken. Zekhe in Topa Jesu na ngak hi. Topa Jesu in ah Zekhe a phawk theih nangin Zekhe koi bangah na om hiam? Amah a tun tom hi. Ahi zongin Topa Jesu in kei koi bang phawk ding ci aman bangdan na khentat a, bangdan thu na ngaihsun hiam? A tun tom ei ciang mu lo, mu lo ei tak ciangin ah Topa Jesu in kei hong mu lo dei ciang kei hong phawk man lo ding ci tel ei tak ciangin ah singkung tung kahto in ah Topa Jesu muh dingah na kido hi. Nang zong na lungsim pen Topa Jesu in hong muh dingah na kidawh nak leh J Khe pen Topa Jesu in kheng loin a inn ah bang hi. Tua ahih manin migi Topa kei hong paisan ken ci-in a nuntakna hong tun ding i deih a, 2018 kum a thupha Pasian in hong piak ding i deih a leh J Khe banga ei zong i nuntakna ah khentatna kisam hi. Jesu a suah laitakin a vantungmi mihonpi khempeuh in a bang gen hiam cih leh, a deih mite tung nopna om hen ci. Van a sang bel na Pasian minthang hen la, a deih mite tung nopna om hen ci. Hih puankang kong silhna a khiatna pen Pasian in a hong silhsak man a ka silh maw? Hih a khiatna pen bang hiam cih leh, 2018 a thupha a siangtho hong pai ding cih nopna, limlahna ci. Tua hang a puan a kang silh in ci. In a Pasian hong silhsak dandan a a silh maw? Tua in a hih puankang a khiatna pen 2018 a pen thupha hoih mahmah, thupha lian mahmah hong pai ding. Pasian pen siangtho, Pasian kiang bang pai ding thuphate pen siangtho. Siangtho ahih tak ciang nang zong na siangtho ding kisam. Pasian ate pen siangtho ahih ciang Pasian in a hong piak dingte pen a koih nading a beel, na pumpi pen a siangtho ding kisam. Koici siangtho ding? Khentat in a ki-ap inla Topa kilawngsak aw. Tua leh Topa in hong siansuah ding, siangthosak ding. Tua khit ciangin a beel tawh kibang i pumpi sungah a siangtho 2008 thupha hong lut ding. Amen. Praise the Lord. Tua hi in a 2018 a Pasian hong piak ding thupha pen nasia mahmah, lian mahmah, thupi mahmah. Pasian in tua pen hong hopih ngiat. Tua ciang kum thak a muakte na ki-ap un. Topa, 2018 a na piak ding kha thupha, lei thuphate kei zong hong pia in ci-in ki-ap lecin Topa in na nuntakna hong tungsak ding. 2017 sanga 2018 a Pasian a ding a limtak a ki-apte zong Pasian zatna hong khang ding. Biakinn ah kha nasepna hong kipan ding. Nih le thum kithutuak a thungen phoihte kiang zong kipan ding. Nang guak bekin zong deih na lungsim pia thu na nget a zong kipan ding. Pasian deih dan a biakpiakna a pia khempeuh tungah kha nasepna 2018 hong lut a kipan hong kipan ding. Kum dang tawh kibang lo ding. A zah nih a zah thum ah hong khauh pai ding. Hong pai ding. Tua pen Pasian hong hopih ngiat in hong hilh maw? Hong tung ding na nuntakna. Tua ciangin a deih mite tung nopna om ta hen. J Khe in a Jesu muh dingah om hi. Eite zong Jesu in hong paisan loh nangah i om ding kisam hi. Telsiam ding, sangsiam ding, mimal khat ciat Emmanuel Pasian in a hong lawng hen la, 2018 a hong piak ding thuphate na ki-apna le na khentatna le na lungsim na piakna bangin a hong tung ta hen Jesu min tawh. Amen. Lungdam ing ei.